Ceng Njoux Ziouv Yesu oc. Ceng Njoux Ziouv Yesu, liepc Ziouv nyei mbuox faaux laangz, baaux nzung buoqc zaangc ceng Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh. Ceng Njoux Ziouv Yesu, longc nzengc hnyouv baaux ceng Ziouv, liemh hnyouv caux lingh wuonh fongc horc bun Ziouv. Bun mbuo longc nzengc hnyouv, hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo oix daaih nitv fatv Njoux Ziouv Yesu. Yie mbuo fongc horc naaiv nzung buoqc zaangc ceng Ziouv, oix longc nzengc hnyouv baaux nzung buoqc zaangc Tin-Hungh. Ceng Njoux Ziouv Yesu. Ceng Njoux Ziouv Yesu, liepc Ziouv nyei mbuox faaux laangz, baaux nzung buoqc zaangc ceng Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aengx bun qangx mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv orqc. Naaiv oc, yie liuz zanc se tov za'yietv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic a'hneiv haic zipv mbuo, maiv gunv mbuo muangx daaih naaiv lauh aqv fai maaih deix gorngv hoc duqv haaix dauh nzunc naaiv gengh yaac a'hneiv zipv mbuo dauh dauh yiem naaiv orqc. Yaac laengz zingh wuov mienh muoz-doic heuc daaih gorngv waac jiu tong caux yie orqc. Nor maaih deix yaac juix jienv waac, maaih se gengh yaac laengz zingh haic. A'jang naaiv ndaangc dongh yie oix jiez gorn caux mienh muoz-doic gorngv waac naaiv, maaih dauh nauz ninh heuc daaih caux yie gorngv waac. Nor oc, ninh gorngv, O, naaiv liuz zanc fin-saeng zeiz nyei fai? Nor yie gorngv, O, naaiv liuz zanc oc. O, liuz zanc fin-saeng zeiz nyei fai? Ninh aengx naaic orqc. Nor yie gorngv, O, zeiz nyei liuz zanc oc. Nor ninh aengx naaic daaih nor yie ziouc zieqv duqv gorngv, O, maaih ziex dauh nyei heuc liuz zanc, mv baac maaih liuz zanc fin-saeng nor aengx nduqc dauh hnangv bei nor orqc. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv zuqc heuc yie benx fin-saeng orqc, mbuo se benx yietc biauv mienh, benx dorh, benx nauz, benx njoux hnangv orqc. Liuz orqc, naaiv dauh nauz gorngv, O, yie haiz gorngv maaih naaiv liuz zanc fin-saeng naaiv nyei. Naaiv nqa'haav yie duqv haiz deix meih nyei qiex liuz ih hnoi yie heuc daaih nor orqc. Se yie gorngv, O, zeiz nyei oc, yie se maaih nyei. Se laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh bun maengc yie corc yiem jienv naaiv baamh gen orqc, yiem caux mienh muoz-doic daaih duqv 20 lengh hnyangx aqv. Nor gengh yaac laengz zingh Ziouv haic. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic, se gorngv yie gorngv taux longc naaiv joux waac, mbuo hnamv taux haaix nyungc fai? Bun ziangh hoc mbuo hnamv deix orqc. Nor maaih deix gorngv, O, longc auv longc nqox. Naaiv zeiz nyei orqc, longc auv longc nqox yaac zeiz nyei. Nor mv baac ih hnoi yie mv oix gorngv taux longc auv longc nqox. Gorngv dien yaac duqv nyei orqc, longc auv longc nqox nor mbuo Iu-Mienh nyei fingx 20 hnyangx nor, hnamv daaih gorngv mv duqv dorng jaa nor gengh nqox haic aqv, fai mv duqv dorng jaa nor nyaiv haic lungh ndiev mienh. Nor orqc, mienh muoz-doic, dorng jaa nyei jauv se mv zeiz benx a'nziaauc nyei jauv. Mbuo maiv guaih haih longc auv fai mbuo mv guaih haih longc nqox, mbuo longc liuz mbuo mv haih la'guaih guangc. Naaiv nor se gorngv mbuo oix dorng jaa caux haaix dauh, mbuo zuqc daux gaux camv nyei orqc. Aengx longc hnyungv. Naaiv hnamv daaih maaih deix mienh muoz-doic gorngv longc nyaanh. Naaiv orqc, zeiz nyei longc nyaanh, mbuo haih longc duqv horpc gengh nyei longx nyei, mv baac longc maiv horpc nor se kouv aqv. Yie janx zuqc longc nzuqc zinh ndaangc faix wuov naaic, yie jienh nyei oix longc nzuqc nor, maa kungx zorc nzuqc mingh bingx jienv, weic zuqc orqc maa gamh nziex yie haqv zuqc nyei mba'ndoqv. Yie mv haih longc nor haqv zuqc nyei mba'ndoqv. Mbuo maiv daan gorngv fu'jueiv haih haqv zuqc mba'ndoqv hnangv, mv baac se gorngv dorh mienh orqc maiv faix fim nor, orqc mbuo haqv dungz siaaux haqv haaix nyungc nor yaac haih haqv zuqc mbuo nyei buoz duqv nyei. Mv daan gorngv haqv zuqc buoz hnangv, maaih deix zungv haih haqv zuqc zaux nor orqc, zuqc faix fim, maiv gunv longc nzuqc yaac fih hnangv nyei orqc. Zeiz nyei, maaih deix mienh muoz-doic gorngv longc Ziouv nyei waac. Mbuo hoqc hiuv Ziouv nyei waac daaih camv nyei orqc, mbuo hnangv haaix nor longc Ziouv nyei waac? Maaih deix mienh muoz-doic longc Ziouv nyei waac hemx mienh, mbuo buatc jiex nyei fai? Nor orqc, hnangv naaiv mbuo zuqc faix fim hnangv haaix nor longc Ziouv nyei waac gauh longx jiex se dorh Ziouv nyei waac daaih njaaux yiem mbuo nyei maengc ndaangc, hoqc linh dorh daaih longc duqv horpc. Nor se gorngv longc Ziouv nyei waac mbuo longc mv horpc yaac hoic mbuo fih hnangv nyei. nor orqc. Naaiv mbuo gorngv taux longc nyei jauv nyungc-nyungc, maiv gunv longc nzuqc, longc nyaanh, longc Ziouv nyei waac fai longc haaix nyungc yaac zeiz, se gorngv mbuo longc duqv horpc nor gengh yaac longx haic. Se gorngv mbuo longc dorngc nor gengh yaac hoic mbuo nyei maengc. Nor mbuo jangx duqv nyei fai naaiv deix caamx mbuo gorngv taux longc haaix nyungc? Mbuo gorngv taux wuov sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor longc jiu tong nyei jaax-sic. Naaiv mbuo gengh yaac laengz zingh wuov Ziouv Tin-Hungh nyei bou porv mengh duqv longx haic nyei orqc. Gorngv taux mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh naaiv mbuo hnangv haaix nor longc, weic zuqc maaih ziex ziex dauh nyei longc dorngc. Maaih deix nor mv hiuv duqv hnangv haaix nor longc nyei a'leiz se aengx ganh nyungc deix, dongh wuov hnangv wuov gox nyei wuov baan orqc. Maaih deix nor ninh mbuo longc ninh mbuo zipv zungv lorz mv buatc zipv, gorngv waac gorngv liuz oix bungx njiec yaac lorz mv buatc dorngx bungx. Maaih deix zatv mingh zatv daaih fungx ganh nyei fangx cuotv yaac zungv mv hiuv. Naaiv se orqc maiv haih longc nyei jauv, mv baac mbuo mv gorngv taux mv deix jauv. Naaiv nor mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux mbuo longc gorngv nyei waac, mbuo longc fiev nyei nzaangc, orqc hnangv Facebook fai maaih ziex nyungc nyei YouTube, mbuo hnangv haaix nor muangx, fiev nyungc waac njiec, bun haaix nyungc fangx mingh, mangc haaix nyungc fangx, orqc muangx haaix nyungc naaiv mbuo gorngv deix jauv. Mbuo hnangv haaix nor zoux deix jauv haih zoux duqv horpc, haih bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Dongh wuov zien nyei Giduc mienh fai zien nyei sienx Ziouv nyei mienh nor, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo oix bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Mbuo gengh nyei laengz zingh haic naaiv yaac sing Ziouv Tin-Hungh nyei bou njaaux mbuo longx haic, oix bun mbuo dorh daaih hnamv gorngv hnangv haaix nor longc weic haih bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Nor hnangv naaiv bun mbuo aengx muangx wuov ninh gorngv borqv jienv wuov nzunc wuov daaih oc. Aengx maaih joux waac naaic oc, longc naaiv deix jiu tong nyei jaa-sic bun yie gauh wangc siangx fai? Mbuo naaic taux naaiv nor, maaih deix mienh longc gorx siangx butv baengc nyei oc, weic zuqc haaix nyungc oc, mv duqv bueix njormh. Maaih deix mienh longc gorx sin butv baengc, maaih deix mienh longc gorx hnyouv butv baengc, maaih deix mienh longc gorx lingh wuonh butv baengc. Hnyouv hnangv nor butv baengc oc. Mbuo longc jienv mbuo mangc taux oc, buatc mienh nyei sic, mbuo buatc mienh nyei ga'naaiv mbuo jiez gorn mauv. Maaih deix mienh zoux m'jangc dorn buatc mienh nyei auv jiez gorn mueic jieqv mienh nyei auv. Maaih deix sieqv dorn oc, jiez gorn buatc mienh nyei nqox jiez gorn mueic jieqv. Mangc mbuo nyei beiv mienh nyei, zinh ndaangc mv buatc hnangv nor, mv zuqc hnangv nor beiv, mv baac ih zanc hnangv nor beiv mi'aqv. Liuz zanc longx benx mv wangc siangx nyei bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv buangv hnyouv nyungc, weic zuqc ninh mbuo mangc taux liuz buatc mienh hnangv nor duqv zoux naaiv, buatc ninh mbuo nqox dorh jienv ninh mbuo auv mingh norm deic-bung nziaauc. Yie longc jienv yie nqox duqv 25 hnyangx mv buatc ninh hnangv nor zoux. Jiez gorn mueic jieqv taux ziex nyungc sic. Jiez gorn beiv taux mv zeiz wangc siangx nyei. Mv baac meih mv hiuv duqv oc, ninh mbuo mingh ziex nyungc, zoux ziex nyungc hoic ninh mbuo maengc. Ninh mbuo maengc hnangv nor mv baac meih jiez gorn mauv, jiez gorn mueic jieqv, jiez gorn meih mv buangv hnyouv. Mv daan gorngv meih sin, meih nyei hnyouv, meih lingh wuonh mv wangc siangx yiem meih maengc oc. Hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic. Kuv mienh zaih dangh nziouv zanc yaac waaic mi'aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc. Mbuo taux zoux doic nyei mienh oc, maaih deix naaic mbuo yiem ndau buangh hmien mbuo zungv maaih zoux doic oc. Mv baac bingx jienv deix jaa-sic gorngv mbuo caux ninh mbuo zoux doic nyei. Hnangv nor zoux nyei, weic zuqc mv deix jaa-sic nor mbuo mv zuqc gorngv waac benx. Mv baac mbuo mangc taux ninh mbuo maengc, weic zuqc haaix nyungc oc, ih gitv lungh ndiev naaiv mv deix jaa-sic naaiv bun mbuo ceng taux mbuo ganh oc. Bun mbuo mangc taux mbuo ganh, haaix nyungc oc mbuo ganh, haaix nyungc oc mbuo ganh, fangx aqv mbuo ganh, zoux nyei sic aqv mbuo ganh. Liuz hnangv Ging-Sou ninh gorngv, yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv maaih mienh kungx hnamv ninh mbuo ganh, ceng haaix baac buang. Mv daan gorngv ninh mbuo ceng taux ninh mbuo zoux nyei sic, ceng taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, bun yietc zungv mienh mangc, liuz mienh gorngv naaic longx haic aqv. Liuz ninh mbuo ziouc haiz a'hneiv yiem ninh mbuo hnyouv. Maaih mienh camv gorngv longx ninh mbuo ziouc jaa a'hneiv. Maaih mienh camv zoux ninh mbuo doic ninh mbuo jaa a'hneiv. Maaih deix naaic zungv mv hiuv duqv doic, mv baac ninh mbuo hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnangv nor hnamv taux. Ninh mbuo zaah naaiv ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, zaah nyei mienh hnangv nor gorngv taux. Liuz mbuo longc taux longc mv deix jiu tong nyei jaa-sic naaiv, mbuo zoux haaix nyungc oc? Mbuo zoux longc mengh dauh fai? Naaiv jienv nyei Maako Sou ninh gorngv duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh naaic maaih jaax-zienh nyei fai? Mbuo longc naaiv zoux longc mengh dauh jauv fai zoux haaix nyungc? Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei fai mbuo longc mv deix jaa-sic naaiv benx mueic jieqv nyei sic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc taux dieh norm deic-bung, mangc taux dieh nyungc sic, mbuo mueic jieqv fai? Fai mienh nyei ga'naaiv mbuo mueic jieqv fai oc? Buatc mienh hnangv nor zoux, hnangv nor zoux, feix duqv yie naaiv, feix duqv yie wuov fai? Fai mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei? Da'nyeic nyungc oc, haaix nyungc dongh Tin-Hungh mv oix nyei? Mbuo mangc taux Tin-Hungh oix nyei, mbuo hnangv nor naaic taux mbuo ganh nyei maengc oc, gorngv Tin-Hungh oix nyei mbuo zuqc hnangv nor zoux oc, ndaangc mbuo longc deix jaa-sic. Haaix nyungc Tin-Hungh mv oix? Longc jiu tong nyei jaa-sic nyei mienh naaic, mv daan oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh oix nyei, mv baac oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh mv oix nyei. Naaiv mbuo buatc taux, mv gunv ndongc haaix mv benx, mv baac mbuo mienh sung buoz-ndoqv gorngv oix nyei oc. Cong-mengh nyei waac ninh hnangv gorngv, Ziouv nzorng nyei maaih juqv nyungc, ninh gamh nziev nyei, youx nyei maaih siec nyungc. Muangx longx oc. Corc Tin-Hungh nzorng nyei deix naaiv, Tin-Hungh gorngv taux ninh nzorng nyei, hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo fungc mv nzorng, mbuo fungc mv youx deix sic. Maaih m'zing jaax hlang nyei, gorngv-baeqc nyei nzuih, buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh, tauv qiex kungx cuotv gorngv-baeqc nyei waac, yiem ninh mbuo gorqv gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc nyei mienh. Cong-Mengh Sou 6 zaang 16 yiemc taux 19 yiemc oc. Ih gitv lungh ndiev mbuo buatc cing nqoi mv deix orqv nyei jauv oc, yiem mbuo jiu tong nyei sic. Zeiz hnangv. Mbuo mangc taux oc, yiem mv deix sic naaiv waaic mienh mbuo gorngv daaih ziex nyungc waaic gorx nduov gorx mbuo, mbuo mv hiuv duqv. Maaih ziex dauh mbuo mangc taux mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo haaix dauh. Ninh mbuo haih zoux benx haaix dauh duqv nzengc aqv. Zoux gorx, waaic mienh ninh mbuo haih zoux gorngv ninh mbuo benx haaix dauh duqv nzengc. Longc jaa mbuox, jaa gong, jaa mengh hoc, jaa doic daaih caux mbuo zoux doic, mbuo zungv mv hiuv duqv. Mbuo mv zaah mangc taux ninh mbuo haaix nyungc oc, ninh mbuo jaa sic jaa ga'naaiv daaih caux jienv mbuo, bun taux mbuo bieqc taux mbuo nyei doic. Ninh gorngv taux oc, mv deix ninh gorngv ih gitv lungh ndiev mbuo buatc oc, ninh gorngv camv gorngv longc mbietc nyei jauv, longc buoz nyei jauv, longc hnyouv jauv, longc zaux jauv, longc nzuih nyei jauv, longc mbuo gorngv nyei yietc zungv Ging-Sou naaic gorngv mengh nyei oc. Mv deix orqv mienh oc, ninh mbuo zoux nyei za'gengh bun Ziouv nzorng, bun Ziouv gamh nziev, bun Ziouv youx haic. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo fungc haih zoux mv deix sic? Mbuo mangc taux, mbuo mangc taux zoux haaix nyungc sic, mv deix sic naaiv mbuo mangc, ninh gorngv Ging-Sou gorngv mengh nyei oc, gorngv taux ninh mbuo Ziouv nzorng nyei, ninh gorngv gorngv-baeqc nzuih. Meih longc mv deix jaa-sic oc, mv gunv meih gorngv longc douc waac finx fai, mv gunv meih longc Facebook fai, mv gunv meih longc haaix nyungc YouTube fai, mv gunv meih longc haaix nyungc jaa-sic, jiu tong jaa-sic baac, meih gorngv nyei naaic benx zien nyei fai? Da'yietv meih naaic ga'naaiv oc, weic zuqc Tin-Hungh ninh nzorng haic gorngv-baeqc nyei nzuih. Meih gorngv naaic zien nyei fai oc? Tin-Hungh nzorng oc, ninh gamh nziev haic, mv daaih naaiv ninh youx haic mv deix gorngv-baeqc nyei nzuih. Ninh gorngv taux oc, mbuo nyei nzuih horpc zuqc ceng Ziouv, horpc zuqc taaih Tin-Hungh, horpc zuqc gorngv mengh jienv mbuox mienh taux kuv fienx, mv baac mbuo dorh mbuo nyei nzuih daaih zoux waaic sic. Hnangv nor mbuo gorngv fai mbuo fiev naaic zien nyei fai? Da'yietv naaic hnangv nor. Da'nyeic oc, mbuo baac baac gorngv-baeqc nyei nzuih fai oc? Naaiv naaic hnangv nor, gorngv nduov mienh, gorngv jaav, gorngv huaangv, gorngv hoic, mv deix zungv nor doix-dekc taux Tin-Hungh nyei juoqc setv, doix-dekc taux Tin-Hungh fiem-fingx. Tin-Hungh naaic benx zien leiz. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc, mbuo buatc zien leiz sienx Tin-Hungh mienh oc, Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor mv gunv mbuo gorngv douc waac finx, mbuo gorngv zien nyei fai? Mv gunv mbuo mborqv nzaangc, mbuo mborqv zien nyei fai? Mv gunv mbuo an haaix nyungc fai oc, mbuo an zien nyei fai? Yesu gorngv oc, ninh gorngv taux gorngv-baeqc nzuih naaic zuangv mienv. Gorngv-baeqc nzuih zuangv mienv oc. Yo^han Sou 14 zaang, Yesu naaic zoux zien leiz oc, mv baac gorngv-baeqc nyei mienh naaic zuangv mienv. Ninh gorngv ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx m'daaih gorngv-baeqc. Mienv nyei hungh. Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc. Mbuo gorngv zien leiz zuotc Yesu, gorngv-baeqc zuangv mienv oc. Zuangv Yesu nyei mienh mv haih zuotc mienv nyei jauv zoux. Weic naaiv oc, mbuo longc mv deix jaa-sic oc. Naaiv mbuo longc mv deix jaa-sic naaiv oc, mbuo hnangv haaix nor zoux? Gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Liuz mv daan hnangv oc, mbuo naaic taux naaiv liuz mbuo borqv jienv mingh mbuo mangc taux, meih longc jiu tong nyei jaa-sic naaic, meih maaih hnyouv daav orqv nyei za'eix nyei fai? Naaiv meih longc zoux haaix nyungc nyei? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hnangv yie gorngv nor, longx nyei mienh longc zoux longx, mv baac waaic nyei mienh longc zoux waaic. Tin-Hungh ninh nzorng dongh hnyouv hnamv, hnyouv daav orqv nyei waaic nyei za'eix. Weic naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, mbuo longc naaiv zoux haaix nyungc? Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, nyei mauv nyei mouz deic naaiv longc laaix weic mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, weic caux mienh jiu tong, weic kuinx mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh, weic bun mienh haiz kuv fienx. Nyei mouz deic hnangv nor, hnangv nor mbuo nyei mouz deic naaiv hnangv nor zoux haaix nyungc oc? Longc taux daaih mbuox mienh taux mbuo ganh nyei maengc fai? Longc daaih mbuox kuv fienx nyei jauv fai mbuox taux mbuo sienx nyei jauv fai? Longc zoux haaix nyungc? Mbuo ganh zuqc dau oc, weic zuqc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei mbuo ndaam-dorng. Naaiv hnangv yaac Cong-Mengh Sou ninh gorngv, maiv lamh longc nyei mienh naaiv gorngv orqv nyei jauv oc. Mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo nyei nzuih naaic mbuo haih gorngv longx, mbuo nyei nzuih naaic mbuo haih gorngv waaic sic, mbuo nyei nzuih naaic haih gorngv zien leiz, mbuo nyei nzuih naaic haih gorngv jaav nyei nduov mienh oc. Naaiv naaic jienv nyei mbuo nyei maengc hnangv nor. Maiv gunv mbuo longc Facebook fai YouTube fai Line fai Instagram fai Twitter fai blog fai oc, mv gunv mbuo longc Messenger fai, mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux mbuo cih-cunx ndorqc. Dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux cih-cunx ndorqc. Baulo ninh gorngv, yie nyei gorx-youz aah, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longc, longx haic nyei, horpc zuqc ceng nyei, meih mbuo oix zuqc zanc jienv hnyouv. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 8 yiemc. Sienx Tin-Hungh mienh dorh yiemc Ging-Sou daaih jangx jienv oc, mbuo longc mv deix jaa-sic, longc Facebook fai, longc mbuo douc waac finx phone fai oc, mv gunv mbuo longc YouTube fai, longc Line fai, longc Instagram fai, Twitter, blog fai, haaix nyungc mbuo zoux baac, mbuo dorh daaih naaic gaax, dorh naaiv benx cih-cunx ndorqc. Ndaangc mbuo gorngv nyei waac, ndaangc mbuo oix gorngv cuotv, ndaangc mbuo oix fiev cuotv, ndaangc mbuo oix an bieqc gu'nyuoz, ndaangc mbuo oix zorqv cuotv daaih oc, mbuo naaic gaax, ndaangc mbuo hnangv zoux mbuo naaic gaax mv deix jauv oc, mbuo naaic gaax, naaiv zien nyei fai? Mv deix sic naaiv zien nyei fai oc? Liuz da'nyeic nyungc, horpc zuqc nyei fai? Horpc zuqc taaih nyei fai? Ging-Sou gorngv horpc zuqc taaih nyei fai? Da'faam nyungc, baengh fim nyei fai? Baengh fim nyei fai, fai cing-nzengc nyei fai oc? Naaiv naaic hnangv nor yaac cing-nzengc nyei fai? Horpc zuqc hnamv nyei fai oc? Mengh dauh longx nyei fai? Horpc zuqc ceng nyei fai? Naaiv nyungc naaiv tengx duqv mienh nyei fai? Weic nyungc-nyungc mbuo gorngv mbuo fiev nyei oc, mbuo mv haih siou nzuonx. Mbuo nyei nzuih gorngv cuotv, mbuo fiev cuotv naaic mv haih siou nzuonx aqv. Naaiv mbuo zoux nyei naaic tengx duqv mienh nyei fai? Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv naaiv, mbuo buatc taux, mienh buatc taux naaiv hnangv nor. Yie feix duqv yie haih zorqv mbuo nyei daaih bungx cuotv daaih bun mbuo mangc gaax oc. Liuz bun mbuo mangc bun yietc zungv mienh muangx, maaih deix gorngv, Ov, hnangv naaiv zoux naaic dorngc daaih mienh oc. Mbuo benx domh zuangx nyei sic zeiz hnangv. Domh zuangx sic mbuo haih zorqv cuotv daaih mangc duqv nyei. Liuz mbuo mangc gaax mbuo zoux sic haaix nyungc mbuo dorh daaih benx ceng nyei jauv, haaix nyungc mbuo dorh daaih benx dorh jienv jaax nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Zorqv cuotv daaih mbuo mangc gaax, mbuo gorngv, Ov, zorqv domh zuangx mienh buatc nzengc nyei sic, domh zuangx mienh haih buatc nzengc meih nyei sic oc. Hnangv nor meih gengh oix zuqc faix fim meih zoux nyei sic. Naaiv jienv nyei oc, jiu tong nyei jaa-sic, mbuo muangx lorqc, jiu tong nyei jaa-sic se yiem mienh longc. Jiu tong nyei jaa-sic se yiem mienh longc oc. Longx nyei mienh longc zoux longx nyei sic, waaic nyei mienh longc zoux waaic sic. Hnangv nor meih longc jaa-sic naaic bun cing dongh meih haaix nyungc mienh. Naaic hnangv nor oc, jaa-sic ganh maiv zeiz longx fai waaic, mv baac longc nyei mienh. Hnangv nor meih longc wuov deix jaa-sic naaic bun cing gorngv dongh meih dongh haaix setv, dongh haaix nzangc mienh yiem meih maengc. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Mouz laanh mienh ganh zuqc dau oc, yie zoux haaix nyungc longc wuov deix jaa-sic? Zoux haaix nyungc longc wuov deix jaa-sic? Yesu heuc mbuo simv jienv oc, longc jiu tong nyei jaa-sic, fai gorngv ginv longc longx nyei sic, ginv duqv horpc nyei. Naaiv mbuo zuqc zieqv duqv gorngv oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, bun mbuo oix jiu tong. Mv baac mbuo longc wuov deix jaa-sic jiu tong naaiv, mbuo zuqc longc duqv horpc weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv yie gorngv buatc ziex dauh ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, laaix wuov deix jaa-sic bun mbuo leih go Tin-Hungh. Laaix wuov deix jaa-sic bun mbuo longc jaav nyei mbuox, jaav nyei ziex nyungc, bun mbuo zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Mbuo haih dorh mienh nyei nzung daaih an, haih dorh mienh fangx daaih an, haih dorh mienh ziex nyungc daaih an, mbuo dorh haaix nyungc daaih an, bun mbuo gorngv meih mbuo dongh haaix setv mienh, mbuo oix mangc haaix nyungc, oix muangx haaix nyungc, dongh haaix nzangc mienh. So mbuo zoux nyei naaic nyungc-nyungc naaic benx zingh ginx oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic benx zingh ginx. Gorngv taux mbuo zoux haaix nyungc mienh, zaah taux mienh longc wuov deix jiu tong nyei sic, ninh mbuo gorngv, zorqv mbuo ba'laqc longc gau jiex inv mingh hoic mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo jiex inv deix sic oc, mbuo zuqc zaah mangc gaax naaiv benx mbuo nyei zienh nyei fai? Haaix nyungc gauh jienv Tin-Hungh se benx mbuo nyei zienh mi'aqv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc hnangv nor. Jienv gorngv bun mbuo oix zuqc jangx jienv oc. Mv gunv gorngv mbuo fungx nyei fangx fai ni, mbuo an nyei fangx fai ni, fiev nyei waac fai ni, gorngv nyei waac fai ni oc, zaih daaih nziouv zanc mbuo ndaam-dorng. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv zeiz hnangv, joux-joux meih gorngv nyei waac, meih zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih gorngv nyei waac daaih dingc dongh meih zoux nyei. Weic naaiv se gorngv mbuo hnangv nor nor, maaih mienh longc wuov deix jaa-sic oc, zoux ziex nyungc hoic taux ninh mbuo maengc, hoic taux ninh mbuo hmuangv doic nyei maengc. Mbuo gengh zuqc faix fim nyei jangx jienv oc, jaa-sic naaic mv zeiz waaic, mv baac longc wuov deix jaa-sic nyei mienh se benx haaix setv mienh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh mbuo nyei oc, se gorngv mbuo longc zingx nyei, longc duqv horpc Ziouv nyei, longc weic douc kuv fienx, mbuo gunv longc jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo longc daaih haih zoux hoic mbuo ganh nyei maengc, haih bun mbuo zoux zuiz, haih bun mbuo baamz zuiz, mbuo gunv dingh mingh mv dungx longc. Hnangv yie gorngv nor, yiem ganh norm deic-bung oc, maaih ziex nyungc, maaih ziex norm dorngx, maaih deix ninh gorngv zoux gorngv benx jiex inv mi'aqv. Mv baac yie oix bun mbuo mangc taux mbuo mv duqv zoux benx inv nyei jauv. Se gorngv mbuo benx diuh nyungc inv nor, mienh gorngv naaic mv benx oc. Mienh gorngv zeiz hnangv, O, meih zoux ga'naaiv benx inv, meih naaic mv benx, nyungc naaic mv benx oc. Mv baac mbuo haiz jiex haaix dauh mbuo mienh nyei fingx gorngv, meih mbuo zoux gorngv benx deix jaa-sic, jiu tong jaa-sic nyei inv. Maaih haaix dauh gorngv naaic mv benx oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv naaic bun mbuo mangc taux, se gorngv naaic benx mbuo zienh oc, dorngc Tin-Hungh oc, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc, yie oix mbuo jangx jienv oc, Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux henh mbienx waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih ganh gorngv nyei waac dingc meih ganh nyei zuiz, dingc meih zuiz fai maiv maaih zuiz oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, nyungc-nyungc mbuo fiev cuotv fai mbuo gorngv cuotv naaic benx jiu tong jaa-sic nor, mbuo ndaam-dorng dongh mbuo gorngv nyei. Yie siou jienv mbuo gorngv nyei waac yietc hnoi bungx daaih mangc gaax maah, o, jangx maiv mienh haiz yie gorngv waac-huv mbuox dauh mienh aac. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc. O, jangx laaic duqv mienh mv buatc naaic yie hnangv nor mangc naaiv aac. O, laaic duqv mienh mv haiz yie zatv mborqv naaiv yie hnangv nor gorngv aac. Mv baac jangx jienv lorqc, nyungc-nyungc yiem hnyouv cuotv daaih, mbuo ndaam-dorng. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, longc jaa-sic jiu tong gorngv waac oc. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor, Ndaawitv oc, ninh hnangv nor gorngv, Tov bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc haih zoux duqv horpc. Singx Nzung Sou 19 zaang 14 yiemc. Ndaangc mbuo gorngv, ndaangc mbuo fiev, ndaangc mbuo caux mienh jiu tong, ndaangc mbuo an fangx, ndaangc mbuo zoux nyungc-nyungc, Ziouv aah! Naaiv horpc meih nyei fai? Zaah mangc gaax. Naaiv hnangv nor, mv dungx gorngv meih an jienv huaang za'zaang an jienv liuz siou mv nzuonx. Mv gunv meih sortv guangc mv baac sortv mv guangc mi'aqv. Mbuo siou mv nzuonx oc, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic naaic. Naaiv hnangv naaic Ging-Sou gorngv camv gorngv taux nzuih gorngv nyei oc. Mv dungx bun mbuo nzuih gorngv cuotv mv benx nyei waac. Heuc mbuo zuqc gorngv daaih dongh haih tengx mienh, haih orn mienh nyei hnyouv nyungc. E^fe^so Sou 4 zaang 29 yiemc. Mbuo zuqc liepc ngaengc waac hnangv Yopv nor, ninh hnangv nor gorngv oc. Yopv ninh hnangv nor gorngv, ninh liepc ngaengc waac ninh gorngv, Yie nyei nzuih meix zungv maiv gorngv jaav nyei waac. Yie nyei mbietc yaac maiv gorngv gorngv-baeqc. Yopv nyei sou 27 zaang Da'feix yiemc ninh gorngv ninh laengz jienv oc, mv gorngv-baeqc, mv gorngv jaav nyei jauv, mv gorngv hmuangv nyei sic. Mv daan hnangv, ninh gorngv ninh liepc jienv ngaengc waac nyienh zing mv mangc waaic nyei sic. Nyienh zing mv mangc waaic sic naaiv hnangv nor oc. Mbuo maaih jaa-sic naaiv yiem mbuo jiu-baang oc. Mv gunv m'jangc fai m'sieqv oc, maaih ziex nyungc mienv naaic ninh longc waaic sic daaih bun mbuo haih mangc taux, bun mbuo mv buangv hnyouv buangv eix mbuo nyei jaa, mv buangv hnyouv buangv eix mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, weic zuqc maaih waaic sic naaiv. Mbuo hiuv duqv nyei, nyungc-nyungc mbuo mangc nyei, mbuo ndaam-dorng mbuo hiuv duqv naaic nyei hnangv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc. Ih zanc mbuo gorngv, O, mienh hiuv duqv yie mangc nor, yie nyaiv gorngv mv buangh mienh lorqc. Tin-Hungh hiuv duqv meih mangc, yiem maaih hnoi meih buangh zuqc ninh, ninh gorngv mengh meih zoux nyei sic meih hnangv nor zoux. Naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei, mbuo zuqc hnangv nor haih mangc taux hoqc nqaang nyei sic. Cong-Mengh Waac ninh gorngv oc, haaix dauh goux longx ninh nyei nzuih, goux longx ninh nyei maengc. Yaakopv ninh gorngv oc, mbietc se hnangv deic nyuoqc nor, diemv jienv deic nyuoqc nyei douz oc, mbuo hnangv nor longc. Longx nyei mienh longc mv deix jiu tong nyei jaa-sic zoux longx nyei sic. Waaic nyei mienh longc mv deix jiu tong nyei jaa-sic zoux waaic nyei sic. Meih zoux haaix setv mienh, meih zoux haaix nzangc mienh, yiem meih zoux sic, mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Ging-Sou ninh gorngv mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Mangc meih zoux nyei sic hiuv duqv meih dongh haaix nyungc mienh. Mangc meih zoux nyei sic bun cing gorngv meih gan Tin-Hungh nyei mienh, meih ei Tin-Hungh nyei mienh, meih muangx Tin-Hungh mienh nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor. Mangc taux meih longc nyei jaa-sic, meih bouh Yesu faaux nyei fai? Fai meih mangc taux Yesu, meih nyei jaa-sic meih bouh zuiz faaux yiem meih zoux nyei sic hnangv nor. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo longc Facebook, Messenger, Instagram, YouTube, Google, Messenger, haaix nyungc mbuo longc baac mv deix jaa-sic jiu tong naaiv oc, jaa-sic ganh naaic mv waaic, mv baac longc nyei mienh hnangv nor longc. Mbuo mv haih longc wuov deix yaac longx nyei, haih longc wuov deix yaac longx nyei. Mv haih longc wuov deix, zungv mbuo haih longc duqv nor, mbuo muoz-doic yiem dieh lorh dorngx mbuo yaac haih caux jiu tong, gengh longx haic. Mbuo oix gorngv kuv fienx mbuox mienh yaac haih gorngv mbuox ninh mbuo. Mv baac haih longc wuov deix oc, mbuo zuqc faix fim nyei longc. Da'yietv oc, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh haih longc duqv horpc Tin-Hungh za'eix. Ndaangc mbuo gorngv, ndaangc mbuo fiev, ndaangc mbuo post, ndaangc mbuo upload, ndaangc mbuo gorngv mbuo oix, mbuo mv oix oc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie weic haaix nyungc gorngv deix waac, fiev deix waac, mangc deix fangx, zoux deix sic, mbuo naaic taux mbuo ganh. Liuz gorngv yie longc deix jaa-sic naaiv, yie zoux kuv sic nyei fai? Yie longc deix jaa-sic naaiv longc daaih jiu tong weic haaix nyungc? Weic yie lorz diuh norm dorngx dongh yie nyei maengc kungx daaih lorz diuh nyungc daaih buangv fai? Fai yie buangv hnyouv buangv eix weic zuqc yie jiu tong mbuox mienh taux kuv fienx, lorz muoz-doic cien-ceqv fai lorz zinh ndaangc loz-gaeng doic? Yie haiz maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih Facebook zoux hoic ninh mbuo maengc, weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo lorz ninh mbuo zinh ndaangc nyei loz-doic. Liuz wuov zuqc hnoi lorz daaih jiu tong, haiz ninh mbuo auv gorngv waac mv ndongc ninh mbuo zinh ndaangc loz-hnoi doic gorngv waac gaam. Ninh mbuo jiez gorn hnyouv hanc, sin zoux zuiz lorqc, mv baac hnyouv hanc zoux zuiz. Dorngc Tin-Hungh oc, ninh mbuo hnyouv hanc mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, m'zing buatc hnyouv hanc hnangv, zungv dorngx meih baamz mi'aqv oc, zeiz hnangv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo, mbuo zoux haaix nyungc dongh mbuo zoux nyei, longc jiu tong nyei jaa-sic naaiv, bun mienh haih haiz kuv fienx, bun mienh haih buatc Tin-Hungh nyei njang, mbuo haih zoux dang oc, maaih ziex nyungc nyei. Mv baac waaic mienh haih longc zoux waaic. Oix zuqc faix fim nyei waaic nyei mienh yiem naaiv oc. Hnangv yie gorngv maaih ziex dauh mienh mv zeiz ninh mbuo, mv baac ninh mbuo dorh daaih gorngv ninh mbuo zoux waaic nyei. Mbuo zuqc faix fim waaic nyei sic yiem naaiv oc, weic zuqc maaih waaic mienh dorh daaih longc zoux waaic. Mbuo zuqc faix fim nyei. Mv daaih gorngv mbuo nyei hmuangv doic mbuo fu'jueiv oc, zoux longc gorx hnangv yie gorngv nor, maaih deix ninh mbuo longc gorx jiex in daaih oc. Jiex in nyei naaic haaix nyungc oc? Jiex in naaic ninh mbuo jiez sin aqv zuqc muoqv, bueix njormh aqv zuqc muoqv, nyanc hnaangx aqv zuqc muoqv, mingh haaix ndau niouv jienv cie aqv zuqc muoqv. Ninh mbuo jiex in daaih naaic gauh jienv jiex nyei nyungc-nyungc mi'aqv, benx in nyei jauv bun taux ninh mbuo naaic hnangv nor oc. Hnangv Yesu gorngv oc, hieh juv oc, yiem ba'gi yungh nyei ndopv. Yiem naaiv naaic Facebook, yiem YouTube, yiem Twitter, yiem mv gunv Instagram fai yiem haaix nyungc baac maaih hieh juv camv. O meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mangc haaix nyungc. Faix fim o meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim o meih nyei norm muangx haaix nyungc? Faix fim o meih nyei norm muangx haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih muangx haaix nyungc. Faix fim o meih nyei norm muangx haaix nyungc? Faix fim o meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc? Faix fim o meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Faix fim o meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc? Faix fim o meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Faix fim o meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh Ninh hiuv duqv meih zoux haaix nyungc faix fim o, meih nyei buoz zoux haaix nyungc. Mbuo gengh nyei laengz zingh haic naaiv Yauh Sing, Ziouv Tin-Hungh nyei bou njaaux mbuo longx haic. Hnangv naaiv nor, mienh muoz-doic mbuo duqv haiz nzengc nyei, yie yaac duqv haiz fih hnangv nyei. Horpc nor hnangv naaiv bun mbuo lomh nzoih nyei daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh tengx laanh orqc. Hnangv haaix nor longc naaiv jiu tong nyei jaa-sic weic bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Hnangv naaiv nor haaix zanc mbuo oix longc fai oix fiev haaix nyungc njiec, oix bun haaix norm fangx njiec, dingh dangh daux gaux ndaangc. Daux liuz gaux hiuv dingc gorngv naaiv se haih orn mienh muoz-doic nyei hnyouv duqv. Naaiv se haih bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc duqv. Naaiv se maiv gorngv taux ganh. Gorngv taux ganh se sai ganh bun mienh buatc gorngv ganh ndongc haaix longx, fai maaih deix yaac gorngv taux ganh, yie gengh nyei jomc gauh aqv. Nor maaih ziex nyungc yaac gorngv taux ganh nor, ganh dauh buatc liuz mv orn ninh mbuo hnyouv. Yie muangx liuz Ziouv nyei waac mi'aqv, mienh muoz-doic muangx mi'aqv, yie orqc dingc hnyouv, yie oix longc nyei se weic zunh Ziouv nyei kuv fienx. Hnangv naaiv tov mienh muoz-doic mangc deix nyei Facebook, se gorngv haaix zanc buatc, o, liuz zanc aqv, meih gorngv naaiv joux waac naaiv maiv horpc mi'aqv, tov mbuox yie orqc. Fai gorngv, o, liuz zanc aqv, meih an naaiv fangx naaiv gengh nyei maiv orn mienh muoz-doic nyei hnyouv, tov mbuox yie orqc. Nor hnangv naaiv mbuo lomh nzoih laanh zorc laanh, weic bun Ziouv haih duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc camv-camv jienv faaux. Hnangv naaic nor se gorngv yie buatc mienh muoz-doic haaix dauh longc maiv horpc, yie gorngv nor maiv dungx faix hnyouv. Nor orqc fih hnangv nyei se gorngv mienh muoz-doic meih mbuo buatc yie zoux nyei gorngv nyei maiv horpc, se gunv mbuox yie orqc, maiv zungv gamh nziex gorngv yie faix hnyouv oc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih cong-mengh hnangv haaix nor longc mbuo nyei jaa-sic, hnangv haaix nor bungx fangx njiec, fiev haaix nyungc njiec, mangc haaix nyungc, muangx haaix nyungc, bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, zoux nyei nyungc-nyungc weic orn ganh dauh nyei hnyouv. Naaiv nyei a'leiz aqv, mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv hnamv Ziouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix hnamv Ziouv, mbuo yaac hnamv ganh dauh. Naaiv aqv, mbuo duqv ei Ziouv nyei waac zoux aqv. Orqc nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo dauh dauh nyei maaih qaqv nyei zoux kuv sic, maiv dungx tuiv bouc zoux jienv mingh oc. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ninh. Hnoi-hnoi sienx zuiz mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv gunv zuiz gunv Yesu daic weic mietc zuiz, bun Singx Lingh gunv cingx taaih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv Yesu ganh zoux bieiv dorh mbuo. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv, mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz, bun doix-dekc Ziouv.